Mas Bro, mungkin ini pertama kali bikin video tentang mengatasi musik cukur yang lemah. Kalau motor ya lagu muter ini pelan sekali, mati kalau colek nyala. Sini saya mau mengganti brushnya, coba ya Mas. Bongkar. Sebelumnya udah pernah saya copot.
Ini kita lihat dulu. Oke. Jangan salah nyambung minusnya kan. Ini bahan buat materi tugas kamu. Kali aja kamu butuh Sureno Mulyadi. Sebenarnya ada tuh, tapi sayangnya dia kalau mau bikin dulu.
Oke kan, sampai di situ bahannya cukup ini ya. Satu tidak habis, bisa buat ini kesimbangan. Ini siap